Delay, echo, reverb hepsi zaman bazlı efektler ama ne farkları var? Hemen sade anlatıyorum. Delay, sesin belirli bir süre sonra aynen tekrar edilmesidir. Mesela bir kelime söylersin, birkaç milisaniye sonra aynı haliyle tekrar duyarsın. Merhaba, merhaba. Tekrar sayısını, gecikme süresini ve sesin şiddetini sen ayarlarsın. Ayrıca şunu da bil, delay efektinde dry wet oranı %100 yapılırsa orijinal ses hiç gelmez. Yani sadece gecikmiş ses duyulur. İşte bu yüzden bu efekte delay yani gecikme denir. Genelde dry wet %50 civarı kullanılır. Bu yüzden orijinal ve gecikmiş ses üst üste gelir. Bu da tekrar değil bir genişlik hissi verir. Delay etkisi de biraz kaybolmuş olur. Echo, delay'in daha doğal ve karakterli halidir. Delay sesin fotokopisi gibiyken echo biraz yaşanmış gibidir. Ses bir yere çarpar, biraz bozulur, biraz filtrelenir, sonra geri döner. Merhaba derken uzakta yankılanır gibi ama net değildir. İşte bu tür bir karakterli gecikmeyi simüle eder. Reverb ise ortamdaki yankıdır. Yani bir sesin bulunduğu mekana göre yavaş yavaş kaybolmasıdır. Banyo gibi küçük yerlerde kısa reverb, katedral gibi büyük alanlarda uzun reverb duyarsın. Merhaba deyip giden o uzayımsı etki var ya, işte o reverb. Kısaca toparlarsak, delay sesi aynen ve belirli aralıklarla tekrar eder. Echo gecikmeli tekrar ama filtreli, bozulmuş, karakterli. Reverb ortamın yankısı, mekanı hissi verir. Hangi efekti en çok kullanıyorsun? Delay mi, echo mu, reverb mi? Yorumlara yaz, konuşalım.